Aku jatuh cinta, jatuh cinta. Dua lain. Kecil kuning lebih dari gendai itu. Susah nih, Bro. Apa dong susah? Ada kepeng benang tu. Alah. Geram ada kepeng. Kenceng-kenceng ke masih edaq kembali. Milim keceng, araq keceng nani. Gratis. Mama gratis. Pokok dong anu baiten doang leq EP nen. Et maling ni. Oh. Rumbi bani mah pendek. Hah? Ani kita. Agak teh, terus teh. Terus. Ane itu ya yang keceng. Berembe. Apa EP ni? EP. Itu. Pelai ke jam nani. Oh, ya, dek maksud EP no. Di dulu. Kayak yang tempat keceng itu berembe. Pokoknya mau situ doang, Der. Solahangan ya. Berembe kayak yang Anu aku ngeros keceng EP nani pas kengengat-ngengat mu side aku ketumbuk mua kan nani. Oke, oke, oke. Au. Oke. Teh, sekate lampat teh. Naon ke kena? Nih, apa porom ini nih? Eh, dak, mama balik siapa? Beli senina am. Belum beli muma. Ayo tuh. Baru kerumpung, mandi. Dan dia sampai. Aran. Biyen sama orang dengah begerompang itu baru maling itu. Edaq maling itu, mbi gelain. Polisi tu. Ndeq olah. Polisi jagaan, Bro. Ndeq. Takut dong. Wes, pelai teh. Coba ade apa jaga one nani saja dengan ngenuan pada kan. Oh, ini motor ya? Angkat one meruk bae. Permisi, Pak. Mana maaf. Saya mau bertanya nih, Mas. Apa dia kepaling kenceng? Yang menua niku. Oh, saya mau bertanya, rumahnya Lek si Amat itu di mana? Kenal mama? Saya nama. Oh, kenal kah? Rumahnya di mana? Di pojok di sana. Oh, di pojok. Iya. Pojok. Kalau ada gang, masuk aja. Oh, iya, iya. Ya. Makasih ya, ya. Ya. Dekat tangkap. Mau peran polisi tuh. Mau di anu, Mas? Apa? Mau ditemani? Nggak usah, nggak usah. Apa kena temani? Kenapa ada ya? Ada saq naon langan, dengan. Sudah nyaman deng dia, lalu kota tinggalkan dulu karena ada dia, makanya kita berpisah. Saya takkan ganggu kau lagi. Jangan lupa subscribe, share, endah.